Обращаемся к вам, многоуважаемый Рамзан Ахматович, с требованием выставить свою кандидатуру на предстоящих 19 сентября 2021 года выборах главы Чеченской Республики на очередной срок. Нохчийн Республикин халкъийн дуьненан юкъара гулам цӀе а йолуш, Соьлжа-ГӀалахь вовшахтоьхначу форумо гурахь хин болу республикан куьйгалхочун харжамашка шен кандидатура йиллар дехна Кадыров Рамзане. Иштта хаам баржийна Нохчийчоь тахана агенталло. Гезгмашин беттан 26-чу дийнахь хин болчу Нохчийн Республикан куьйгалхочун рогӀерчу харжамашка хьайн кандидатура хьалха татта, хьан бакъо яц тхан лаам тӀе ца эца, боху резолюцехь. Документо бахарехь, делегаташа теша Кадыровн кандидатура Оьрсийчоьнан президента Путин Владимира а къобалъериг хиларх. Нагахь санна бахархойх масех процент а сан кандидатурина дуьхьал хилахь, со харжамашкахь дакъалаца дагахь вац, аьллера Кадыровс хьалхо. Иза халкъе хатта деза, бохура цо. На соцопросе 2% дуьхьал населения. Я не буду выставлять свою кандидатуру. Гарехь, тахана шинарин дийнахь сихонца вовшахтоьхна гулам бу Кадыровс хьехийнарг. Хиллачу барамехь дакъа лаьцна 23 пачхьалкхера веанчу 5000 сов делегата, боху махкарчу прессо. Амма муха хаьржира и нах, делегаташ, хьенан цӀарах бахана уьш форумехь дакъалаца, хьакъастийна кхечу пачхьалкхашкара Соьлжа-ГӀала баьхкинарш, хууш дац.